mahasiswa kelas metode penelitian. Selamat berjumpa kembali di pertemuan kelima. Pada pertemuan kali ini kita akan belajar tentang metode pengumpulan data. Di sini kita akan belajar tentang apa itu metode pengumpulan data, kemudian jenis-jenisnya seperti apa, kemudian bagaimana cara mengukur reliabilitas dan varilitas, serta bagaimana cara mengukur kualitas dari metode pengumpulan data yang kita gunakan. Dan harap diingat bahwa pada minggu ini kalian punya tugas kedua, jadi mohon segera dikerjakan dan jangan lupa untuk bergabung pada forum diskusi. Tetap semangat.